Good morning everyone. Tini ke ang aichukgo jorao na bachakha. Tamni bage hamale ang tini ani baby no summer vacation shuti naina ni bage tinke dati bachakha. Bufur fungai no hone ang ekdom tini ke excited ungjak aichukgo simino bachawoi tabuk tamui tongo chaita dostam tongo. Hike ang tau mukhang rok sugura na mukhang rok subai ako bai khang angke brush khai ke akoi mamui songnai rongnai tongdi ani puilani simi o blog no joy sakjuratei jottono no hambai tei tabuk ang brush khai bayei bufang bo druk ko salse nugyakho tabuk phono salse nukjagyakho ma sapano bachaya ko chinong ni borok ang no sikang bachakha ke anong borok bachaya ko ke ang ta phat bua huwaiei ang mukhang sugrana Mia sarigo muya wathei bosok pai to hemani obona ang songnai hontali songui janai tafan se fungai aku sara saita tam to ka fungai drop mankha ko pohor yoko adino no ofla chinong ni fungo monwa khaya thangteni o kaisa sini no ganawo sorok naro nanasoni nok tongo anogo borok koroi nogo borok kebo koroi borok para oro krita oino jaga para tongo kai mikhumu haplok bo nugui irkha angka sing tabuk chokna nai tonglaio hingke amase hala bo mikhumu haplok mano hune asaka ja tongthong jaka boina nungna kire chewhan bosok bokrok sasu sotoni sibai kya hingke abo dasa chokna boranglaia habo rakmani haipano sing je mansak choklai tlanglai ni ta hingke a bising tamo wngkha parani nanata bo bai ekdom nok hachal mam sungno chokma nuhori se hunhor mane noraro malik kri tei tamoni mikhumu haplok choklai tonglai hinui hingke ang bo kisa porichik ba nanaklai phatra khaike ta nung phai nei phi per ke tang dia sukhana hingke bo mankha hingke bo hagen chokhamo ta he dubana kaisa ni muitik ni mugno ke boda seplai chai ma ba jani bak banta ta bo jani manthai haida dolok iko sing mikhumu haplok manmani amsuk kendo ke nana sungka aro kri dio bora hasa alosi bona rohana pa rohon malia mai chagna dabo sar satta no porta ha ta mai chabe ke ruan rai baba na thanan no nai tongbi mo songbo sini kulung phai tongo borokhe baba bai baksa no moini buslaba pori bula hingke sing norok bai hostel thangma lai finai tesa iko sing hostel o sok pai kya buke bebak borok no thangbai kya ani busa simi duijon tongkho o room o sing kisa late ngui thangata buke 9ta ro no thangpai be kya hingke ba chung sok pai kya o jaga o tapok 10:30 ro sok pai kina lama ba chalmani baby bini sito kai phunuk tiro video jak mani ko bo 2 tala sito klai kha hingke 20 din ni bagi shuti mankha borok bini bongni summer vacation bongni bagi kaisa tongthong ni jora no ta thepung thasuk sana ni bagi borok no somoi kolokhai rkha puini ke tabuk se shuti pai bai kha school basa khuluka bonke tabuk se boddo borni mane borok ni exam rok pai khabla hingke borok kisa din kolokhe shuti ro hokata
Hangkai norok bai sang hai no hai malai finai daisa. Norok nai tong dia video no saya sak joro tei no tei ketalok na ang blai na hambai maro norok ani video no jaja khai like khai di please comment bo khai di share khai di ang no khabai khobai no koi jao. Apa nam thak thak ka khadang chu gang no hi tata Hai tata. subscribe khai di Subscribe kadi. San sata subscribe khai di like khai di comment khai share khai di. Subscribe kadi, like kadi, share kadi, comment kadi. Nggak sengtak thalai jene guys. Bisa malah finai. Norok bajo next vlog.